Salam sejahtera di hita salhubna damang dainang nganulungan di baga sa tuat Yesus Kristus di dia pe hita maringanan totong mahita mahapurusan tu debata jala tapasah dirita asa gabi las ni roha di depan ni debata di baga setikion neng manangin hata ni debata hita ada ni marsada ni roha hita martanya kita debata nami sobba marhiti ti Tuhan Yesus Kristus di bagasa tikon ay pasad dahil ndo to dinami tuho asa ho man atotong mamasuhan jala di bagasa tikon ay pasad dahil ndo to dinami tuho dinalaho manangin hatapan ajari kami asa makangulon hatap di bagasa Yesus Kristus. Amin. Ata ni Tuhan na sa kita di bagasan tikyon dianek may siyan buku di si Lukas bidu 10 tolu mamuka may siya na esada masuk satu ayat siya omahatan ni Tuhan adong ma naro uji pabuahon tu ibana taringat tuaka halak Galilea na diduruson silatus dong dar nasida gabisaur tunat nilon nasida. Jadi ni na Yesus mamangalusin nasida. Na diagam rohamuna do pardusan halak Galilea martibakon sa halak Galilea ala songoni dihap nasida. Hudok ma dihamu dam anggo semuba rohamuna lasongoni do hamu magum muse manang diri puhabu anggo nasa puluaru halak namate ditinggang palas-palas na disiluam parsalaan siyan sudi pangisi ni huta Jerusalem hudok ma dihamu datu anggo semu baru hamuna lasomonido hamu magum muse dugi dia tau ma opamo adong ma disada halak hawara nasinuan na tuporla anggurna jai Roma ibana mangalui perbuena ape dang adong jupangsa gabini na mamadok siula porla angguri nunga pola patulu tau tot auro mangalui perbueni hawaraon laso jupang taba may aha pola magopo tanui bahinon na ale didok ima mangalusi Tuan nami luas ma disi sataunon asa sanga hupakur humaliang bonana mabena patusi anggia olo marparbui tujuloon ale anggos swada tabaon ma ido saha damang dainang nenolonga di bagasa tuat Yesus Kristus molo adong sadana masa di humaliang ta sada parmaraan ro manang tu isipe somal na adong do dua rumang ni pamikirion ni hita jolo na parjulu adong do julmai gabi berimpati asirohana kena asi alay adong do musenang pamikirion na gabi manghubi na madokon pantas do ibana mate isarana molo taingo peristiwa tahun 2004 ditiki adong gempa do tsunami na masa di Aceh sudinang do portibion gabi lumur roha secara khusus Indonesia ale adong do halak nasional bertanggung jawab na gabi madokon nama sai sada panghuman na binani di bata alana adong do rumang ni pamikiriot ta satu senare julma namar Tuhan berarti terpasu-pasu julma nasomar Tuhan berarti taruhum di bata. Nah, di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partiyan. Dung masuk Yesus tuhuta Jerusalem adong mahalak na pabuahon barita tu ibana taringot tuhala Galilea na diuhum di silatus. Di bagasan pamikirion na pasahat ton barita tu Yesus na sida mate ala di dosa.
Alai balik do alus ni Yesus menanggapi baritai. Yesus madokon diri puhamuna umar dosaan halak na dipamatay siyan halak galili na as. Najudjud ima halak galili na pasahatot baritai tu Yesus mana na marcarita tu Yesus dia itong rohana upartigora di bana siyan namatay. Bahkan di bawah Yesus musay nang sada tudos-tudos taringot tu nasa 10 halak na mate di Siloam. Alai di bawah Yesus do pangarepinion siya 2 suku-suku di dohot 5 tudos-tudos. Di do Yesus do di si hudok madiamu datuk anggo semu baruham. Di bagasan tiki ima gabe diarahon gabe diajak Yesus nasida asa totong marhabon ni roha asa unang dia ay nasida hamateang na manotong di bagasan molo. Hurian ay nalonga di bagasan tuat na Yesus Kristus. Laos diuduti Yesus mabasa daw pama. Di ba Yesus masada parupamaon taringo tuhala na puna porla anggur. Di bagasan porla angguri anggur nai marparbuedo. Alay adong masada hawara naso marparbue di porla anggur. 3 tahun padudut na puna porla angguri Roma mareso Roma paradatehon nang mangigil dapok na parbue ni hau aray. Hapedang adong dapok. Tarimas may mana muruk baibana. Dia tong rohana ikut tabaw namay. Alay na majaga porla anguri dokon dilia maju partikya. Sa sitong na parumpamaonon na pinasa ni Yesus na puna porla angguri ima debata hau arai ima hita jolma jela si jaga porla angguri ima Yesus. Na marlapatan Yesus nang medok marhiti upamay dileo debata banang dileo Yesus do petiki tu ganuk jolma asa marhambon ni roha di dokos sa taon mah alay molo nunga dileo partikia dam olo jolma marhambon ni roha berarti ikut tabon na sonari manginang nanlonga di bagas at tuat Yesus Kristus ujan na sa tuita di apala partikia non di dokon marhambon ni roha aso nama ahado na ng sipepot tasan hata ni debata dia pala partiker. Na parjulo sa hali marhite-hite hata ni debataon nagtakas di pahingot hita ganuk marsada-sada. Asa unang mura-mura hita manghumya kadawata. Napatan na sungod dia. Gabisada ruji-ruji maon jamitaw tu hita. Songon halak napasahatot barita taringot tudungan na naunang uhumi. Gabido iba na manghumi pamitori diri. Alanarong memang pamikiryo di hati hai. Orang yang bertuhan pasti terberkati. Tetapi orang yang tidak bertuhan pasti dihukum. Nah hita pejujud do song di bagasan parmalu. Jujud do hita murah-murah manghum ya kadongat. Jujud do hita murah-murah mamereng akka kesalahan di dokat. Jujud do hita menganggap berita paling tigor. Sementara na asing salah berdosa. Jujud do hita nang pesalah hita tahu kupi do hasalatai do taha do pastong si toko diri alini amanginang akajulma na marpangalaw di somonod dang aron pemon di roha alini kuta pau bado pamikir si somo julma na marabon ni roha di bagasan parngolon na dang olo ibadah manghum ya kadongan molo tumpe di ber ibadah kadongan na tartutu di bagasan parngolon dan gabi diuhumi alay ditug asa buha asa na tartut musa dongan nai asa mula dongan nai ima tu bagasan parngolo na sitong Bartolomeo di rohani debata na paduahon marhite-hite jamitan nang ipaingot wi tagan marsada-sada julma na marhabon ni roha mamikirhon songod gido ibana asa marlapata tu dongan na dada mamikirhon manang pauba dongan asa marlapata di ibana manang bahasa Indonesianya orang yang bertobat lebih memikirkan mengubah hidupnya untuk bermanfaat bagi orang lain dan tidak mengubah orang lain untuk bermanfaat bagi dirinya. Nah, kita jujur di semua ini.
jujur do hita manginang di bagasan arda perpulyo. Sata aja dongat ta ikosongono manako ikosongono manako. Sementara dirinya ngoluna dan maripola do peto kedongan. Dan maripola do petu si sorhot. Dan maripola do petu akahangina. Alini manginang mula ng maripola do pe pergulota di ari na perpulion berarti ikon tarimagi ma tapauba ma asa gabi maripola ngulutot baka domata. Hurian ay nolonga di bagas at wata Yesus Kristus. So hindi lumusenang jelma na maramuni roha aso ng tuha magawa. So nari dilihat do peka partikyat wita gan marsada-sada. Dilihat di bata. Masih Tuhan berikan kesempatan kepada kita. Alini selagi adong do petik ke parasia na dilihon di debata tu hita. Tapak ke mangina. Tapak ke tu dia. Tapak ke mangula lo monirohan di debata. Tapak ke tu dia. Tapak ke mangubah ngulut. Mono neselau kita tanpa sadar kita juk dope mangarsahe dongat. Mono neselau kita tanpa sadar kita juk dope papos-pos tagas na roha. Molo neselap kita juk dope hita mangulan akadus. Ibaratna marjuji akka ama manihai akaina dohot ima dan bertanggung jawab dak kaulau. Tapau babai. Tabai madiriton gabi maripola tua kadongat. Tabai madiriton gabi marlapata di bagasan parkalua. Adong do petik ki parasia na diliw di debata. Unang anongan nunga diliw ki parasia ni tuhita gan marsada-sada. Roma Jesusi dan adong jupang na parbueta. Dan adong jupang na akenahuli na dinggan sakita. Gabi ditabah. Alin ingot tamu na mamanginang di bagasan parang lombona. Apapun kesalahan, apapun dosamu, apapun yang kau lakukan di dalam kehidupanmu yang tidak berkenan kepada Tuhan, mari datang kepada Tuhan, bertobat engkau, terima keselamatan yang daripada Yesus Kristus dan hidup di dalam keselamatan itu. Tidak hanya menerima, tetapi yang terpenting adalah bagaimana menghidupi setelah kita menerima keselamatan itu. Na parpudi sahali hurian na nolongan di bagasan Yesus Kristus marhite-hite jami taon nang dipasahat wita ganuk marsada-sada asa totok kita mangarimangi manat di bagasan parngolota ngulu nang songo dia do nang tapatudo di bagasan mulut ta sigado pare ngulu nang marparbue do manang son hawaray do naso marparbue ale tayo ma nasa jolma nang makaporsay Tuhan Yesus Kristus iko marparbue manguluna iko marparbue partodion na jala parbue nanaing tapatudo di bagasa muluta ima parbue na tonggi pasu-pasu tuak kadongan jalalas ni roha dihita nang dituhani. Amin martanya kita moliate usog barohan nami tuhu ali Tuhan di asi dot holong ni roham di basa-basam nang totong dilihom itu bagasan mulunami di bagasa tikyon di palosodo hami taruli marhite-hite hatam ajari matutu hami asa totok kay paubaruhan nami asa marhite-hite hamum ni roha kami dapat nami akainauli akainadinggan siyakko jala gabi pasu-pasuhan jala manolosoli do pehame le Tuhan di sabna kadosa panglesan nami unang jujur le Tuhan urasi mai asa talupan nakahabawaran ni pasu-pasu na nayang sila nang dupit bagasan mo namin si ganupari. Mauliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus, martanya kami tulupang mo. Amen. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamasu-masu hita. Salam.